Mba'éichapa. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha esẽmi emaña mba'éichapa kuarahy mbeguekatúi ñapysẽ. Yvytu piro'y pytu tandeaho'i kangymi, guyramimi purahéi ndeapysa tombohory, ha yvoty opaichagua tombojegua nde resa. Ára pyahúngo iporã ndaipóri mbojojaha, ha emañávo yvate yvága remomorãvo eme'ẽke aguyje ko árape reikove jeýre. Taneko'ẽ porãite epáyke tetia'épe ha eñuã pukavýpe nde rogaygua maymavépe. Ára pyahu porãite eguerovy'a opavavéndi. Nde róga tahenyhẽ kunu'ũ ha mborayhúgui tesãi ha py'aguapýgui. Eikóke py'arorýpe ha akóinte emomaitei nde rapicha maymavépe. Anietéke repu'ã tovasy ha kaiguemíre, umívango naiporãi, nde rekove ombopohýita, upévare akói nde rekópe taipoty puka ha kyre'ỹ. Upeichaite rejapórõ ne ág̃a hesakãvéta, omimbi ha ojajaivéta. Taneko'ẽ porãite epáyke tetia'épe ha nde rekoha rupi eguatávo eipopyhy opavavépe, ha ne korasõ ruguaitégui ñe'ẽ porã enohẽ ha ehykuavo eikoha rupi, ha oimérõ kuehe py'arasy nde aho'i epáyvo kóva ko árape eñeha'ã embogue pe mba'e nemyangekóiva. Embohory ne ñe'ã, embopyahu nde reko. Epáyke tetia'épe ha eme'ẽ aguyje ko árape reikove jeýre, taneko'ẽ porãite.